de la Bruyère czy na przykład Molière. Alors les personnages, pour répondre précisément à ta question, il y en a plein qui sont vrais. Jeśli chodzi o postaci, które opisują, to dużo z nich to są prawdziwe postaci, które były w naszej restauracji. Alors ceux-là, ils viennent plus. Ci już do nas nie przychodzą. Bon, parce qu'il ne faut pas qu'il y ait trop de monde au restaurant, parce que sinon j'ai plus le temps d'écrire. Moi. Nie może być za dużo osób w restauracji, bo potem nie mam czasu na pisanie. En réalité, bon, c'est vrai qu'il y en a beaucoup qui sont vrais, mais qui étaient plutôt des gens de passage. Et puis après, parfois pour les commodités, je dirais, du texte, parfois j'ai fait des compilations. L'idée, c'était plutôt de présenter des caractères, plutôt que des personnes. Więc oczywiście nieliczne osoby to są prawdziwe postaci, ale niektóre to po prostu jest to zbiór różnych osób, które obserwowałem i właściwie zależało mi bardziej na opisaniu charakteru niż prawdziwej postaci. Alors si on a bien compris, tu nourris les gens, ils te nourrissent, et bon, c'est vrai qu'il y en a qui ont fui, mais tu as aussi fait... Non, on plaisante bien évidemment, mais parce qu'il y en a d'ailleurs qui ne se reconnaissent même pas. Il y en a qui sont reconnus quand même. Mais est-ce que tu as fait aussi de très belles rencontres en croquant tous ces personnages? Jeśli dobrze rozumiem, to ty dajesz karmę ludziom, a ludzie dają tobie karmę, inspirację do pisania. Ale czy mógłbyś nam teraz powiedzieć również o różnych spotkaniach, które naznaczyły twoje życie? Bon, d'abord, je voudrais pour ceux qui n'ont pas encore acheté le livre, qui se rassurent, il n'y a pas que des portraits négatifs dans ce bouquin. Teraz jeszcze wszystkim osobom, które jeszcze nie kupiły książki, chciałam powiedzieć, że nie ma tam tylko negatywnych cech opisanych. Parce que dans ces rencontres, effectivement, la notion de rencontre, c'est quelque chose qui me fascine. Jeśli chodzi o spotkania, to jest to coś, co mnie fascynuje. Il y a un texte qui s'appelle Le Coyote de Szczecin. Je m'en suis pas encore remis de ce type. Quoi. Jest właśnie w książce taki rozdział Kojot ze Szczecina i do dzisiaj nie mogę jeszcze wrócić do siebie po tym spotkaniu. C'est un type extraordinaire, super sympathique, mais qui habitait pas sur la même planète que nous, tout simplement. Był to osobnik fascynujący, ale który na pewno żył na innej planecie niż my. Alors, je vous invite à lire le texte parce que c'était complètement surréaliste. C'est quelqu'un qui est arrivé en disant qu'il était un activiste sioux. Zachęcam Was do przeczytania tego rozdziału, bo ten osobnik był naprawdę fascynujący. Wchodząc do restauracji powiedział, że jest aktywistą Siouxów, plemiona Siouxów. Et en plus, un sioux qui parle polonais, c'est quand même piquant. Jeszcze na dodatek Indianin Sioux mówiący po polsku, to już jest coś nadzwyczajnego. Voilà, donc ça c'était effectivement quelque chose de piquant et de positif. I to było coś takiego szczególnego, pikantnego, ale pozytywnego. Mais je voulais dire aussi que, redire, puisque je l'ai déjà dit, que pour moi la notion de rencontre c'est quelque chose vraiment de singulier, de très troublant parfois. Dla mnie spotkania jest to coś bardzo osobliwego i coś, co może zmienić całkowicie moje życie. Je décris aussi dans un des textes qui fait office de conclusion, je parle de mon ancienne vie de collaborateur d'un grand groupe hôtelier, on va dire. Więc w ostatnim rozdziale wspominam moje dawne życie, powiedzmy tutaj pracującego w dużej grupie hotelarskiej. Et c'était une période où je dirigeais une quarantaine de consultants dans un centre de formation. Był to okres, kiedy byłem na czele grupy około 40 konsultantów. Et c'était lors d'un départ à la retraite justement d'un de ces consultants. Miało to miejsce w dniu, kiedy jeden z moich pracowników odchodził na emeryturę. Et ce collaborateur, cet ami, avait dit finalement notre métier de consultant, c'est un métier de rencontre. Il y a des rencontres qui ont illuminé ma vie. I wtedy właśnie ten człowiek powiedział mi, że praca konsultanta to jest praca spotkań, które mogą oświecić życie.
Et en fait, c'est pas seulement le métier de consultant. Quand on réfléchit bien, c'est la vie qui est comme ça. Et vous avez parfois des rencontres qui changent complètement votre vie. I tu nie chodzi, zastanowiłem się nad tym i doszedłem do wniosku, że to nie tylko praca konsultanta jest taka, lecz całe nasze życie, bo jakieś pojedyncze spotkanie może je całkowicie zmienić. En 89, comme la plupart des Français, j'étais mon poste de télévision quand le mur de Berlin est tombé. W 1989 roku byłem przed ekranem telewizyjnym, jak wielu moich rodaków, oglądając upadek muru berlińskiego. Et si à ce moment-là, il y avait une petite voix qui m'avait dit « Tu sais, un jour tu habiteras en Pologne », j'aurais dit « Non, c'est pas possible ». Gdyby wtedy ktoś mi powiedział, że któregoś dnia będę mieszkał w Polsce, powiedziałbym, że to jest całkowicie niemożliwe. Et il se trouve que j'ai rencontré cette dame qui est là. A później spotkałem mnie. Et d'ailleurs, c'est assez émouvant pour moi aujourd'hui parce qu'en fait, Maria, ma femme, était mon interprète quand je suis venu en mission en Pologne et c'est la première fois depuis plus de 20 ans maintenant qu'elle est de nouveau mon interprète. I jest to dla mnie dość wzruszający moment, ponieważ kiedy przyjechałam pierwszy raz do Polski, ja, czyli Maria, byłam jego tłumaczem i dopiero dzisiaj, po więcej niż 20 latach, jestem po raz drugi jego tłumaczem. Alors pour en venir aux rencontres, la personne qui avait recruté Maria, qui était un de mes collaborateurs, il m'avait dit cette chose qui est assez amusante quand on place ça avec le recul. Il avait dit, voilà, j'ai recruté ton interprète, je pense que vous allez bien vous entendre. I mój przyjaciel, który właśnie zatrudnił mnie, powiedział Markowi, znalazłam osobę, która będzie twoim tłumaczem, wydaje mi się, że będziecie do siebie pasować. No i chyba miał rację. Alors, tu prends parfois des personnages en entier pour créer tes histoires, tes chroniques, mais parfois tu crées aussi des mosaïques de personnages en prenant plusieurs détails chez plusieurs personnes. Więc czasami opisujesz postaci takie, jakie są, a czasami wykonujesz coś w rodzaju mozaiki i zlepku różnych osób. Voilà, c'est ce que je disais tout à l'heure. En fait, l'idée, c'était plutôt de décrire des caractères, parce qu'en fait, c'est pour ça que je ne vais pas continuer à écrire des chroniques, parce qu'au bout de 3 ans, en fait, c'est toujours les mêmes types de caractères qui reviennent. Więc tak jak mówiłam wcześniej, to jest coś w rodzaju opisu charakterów, dlatego zakończyłam już pisanie tych kronik, dlatego że po kilku latach te charaktery się powtarzają. Donc, vous pouvez revenir sans manger. Więc można już przychodzić do restauracji, nie ma problemu. Nie ma niebezpieczeństwa. Et comme tu l'as dit aussi, Bénédicte, parfois on prend aussi des rencontres ou j'écris des personnes qui étaient des personnes réelles. Et j'aimerais bien que tu lises l'extrait de la page 89 où j'ai rencontré un type qui était un vieux monsieur, qui était absolument extraordinaire, qui était pétillant de santé, de forme et d'énergie. Więc poproszę Cię teraz, żebyś przeczytała fragment ze strony 89, gdzie opisuje właśnie takiego bardzo wesołego staruszka, który był pełen życia i werwy. Papy a repéré une jeune femme d'une vingtaine d'années qui, assise à une autre table, le regarde d'un air hautain. La même qui, quelques minutes plus tôt, tordait le nez lorsque je lui proposais du foie gras et du vin. Et voici qu'il l'invite gentiment à danser. Horrifiée, la lippe dédaigneuse, elle affiche une ostensible morgue et le rabroue son ménagement. Loin de s'en émouvoir, celui-ci lui répond « Tu ferais mieux de boire un peu de ce bon vin, ma belle, hein, ça te rendrait aimable, et ton mari te gardera peut-être. » Zauważył, że przy sąsiednim stole siedzi powabna 20-latka, spoglądająca na niego lekceważąco. Kilka minut wcześniej kręciła nosem, gdy zaproponowałem jej foie gras i lampkę wina. Starszy pan prosi ją do tańca. Przerażona, wydeła usta i odprawiła bezpardonowo amatora tańców. Ten jednak nie przejął się tym zbytnio i rzucił jej na odchodne. Powinna pani wypić trochę wina, jeśli chce pani zachować męża.
dodałoby to Pani wdzięku. Tu as parlé de Molière tout à l'heure, qui aimait bien égratigner ses contemporains. Mówiłeś przed chwileczką o Molierze, który bardzo lubił opisywać wady swoich współczesnych. Et c'est vrai qu'on a un défaut, nous, Français, on aime bien critiquer. Prawda jest taka, że my Francuzi lubimy krytykować. On aime bien mettre le doigt sur le détail, la chose, puis le grossir, en parler, etc. Lubimy wskazać właśnie ten jeden słaby punkt, a potem jeszcze go wyolbrzymiać i krytykować. C'est pas de notre faute, hein? To nie nasza wina. On a appris le plan en 3 parties pour faire nos rédactions ou nos dissertations. Thèse, thèse, antithèse, synthèse. Już w szkole uczyliśmy się, żeby przedstawiać każdy problem w 3 odsłonach. Teza, antyteza i synteza. Alors, comment l'homme du XVIe siècle, c'est un homme du XVIe siècle, hein, le pauvre, c'est dur pour lui cet après-midi, toute cette modernité, tout ça. Moi, ça me perturbe. Comment l'homme du XVIe siècle vit tout ça, Marc? No powiedz nam, jak człowiek z XVI wieku może to wszystko... Pas au jeu, très mal. Non, c'est vrai que oui, c'est vrai que les Français on aime bien critiquer. En plus, moi, j'ai été élevé par quelqu'un qui était, comme je vous ai dit, qui était assez moqueur, qui m'a donné une éducation où on essaye d'observer ce qui peut faire rigoler. To prawda, że my Francuzi lubimy krytykować i też jest taka prawda, że wychował mnie ojciec, który lubił się z wszystkiego naśmiewać, więc no taką miałam niestety edukację. En plus, moi, mes auteurs fétiches, c'est plutôt des gens qui aiment bien être un peu piquants, rugueux. A moi ulubieni pisarze, autorzy to też osoby, które lubią taki rodzaj literatury pikantny, nieco książki. J'adore Molière, j'adore Dutour, j'adore Vincenot. Lubię Molièra, Dutour, Vincenot. Mais bon, ce que je voulais dire, c'est que tout ce que j'ai écrit, parce que bon, le livre est quand même globalement très positif, comme disait Georges Marchais, sur la Pologne. Więc chciałam tutaj tylko powiedzieć, że tak ogólnie to książka jest bardzo pozytywna, jeśli chodzi o opis Polski. Bon, ça veut pas dire que j'ai pas glissé quelques trucs qui grattent aussi un peu les Polonais dedans. To nie oznacza, że gdzieś tam nie włączyłem różnych rzeczy, które mogą Polaków troszeczkę podrapać. Bon, le but, c'était pas de choquer, c'était une fois de plus d'avoir un œil un peu ironique et moqueur pour faire rire, tout simplement. Ale moim celem nie było szokować, tylko gdzieś tam włączyć moje spojrzenie ironiczne, sarkastyczne na to, co tu się dzieje. Alors évidemment, ce qui ressort aussi du bouquin, c'est que ce qui fait rire les Français ne fait pas forcément rire les Polonais, et inversement. No i okazuje się oczywiście, że to, co śmieszy Polaków, nie do końca śmieszy Francuzów i odwrotnie. To, co śmieszy Francuzów, nie do końca śmieszy Polaków. Alors, par exemple, le texte sur les fêtes de Noël m'a presque valu une excommunication de ma belle famille. Tekst na temat Świąt Bożego Narodzenia mógł się skończyć tym, że nie przyjęto by mnie do stołu na Wigilię. Mais il a fait bien rire les Français. Hein. Ale za to rozśmieszył wielu Francuzów. Attention, poil à gratter. Uwaga, uwaga. Dieu sait que j'aime mon pays d'adoption, mais la cuisine polonaise me flanque le bourdon, surtout en cette période de Noël, où nos tables d'Occitanie sont si garnies et si alléchantes. Ici, la salade liée à la mayonnaise en tube côtoie les harengs baignant dans l'huile ou la crème, ou le poisson à la grecque, sorte de magma informe où quelques morceaux de poisson froid émergent d'une épaisse pâte tomatée agrémentée de quelques légumes, sans oublier l'inévitable carpe. Ce gros poisson bourré d'arêtes qui sent la vase, farci de cèpes gluants car conservé dans la saumure. Tout ceci me plonge dans le plus grand désarroi. Si la gourmandise est un péché capital, peu de risques ici d'y succomber, et l'on peut se présenter devant le bon Dieu pour la messe de nuit, la conscience immaculée. Mój Boże, wiesz, jak bardzo kocham ten kraj, ale polska kuchnia mnie przygnębia, zwłaszcza w okresie świątecznym,
gdy nasze stoły gaskońskie są tak suto i smakowicie zastawione. Tu sałatki wymieszane z majonezem ze słoika sąsiadują ze śledziami pływającymi w oliwie lub śmietanie i tak zwaną rybą po grecku, czymś w rodzaju bezkształtnej magmy, gęstej masy pomidorowej przyprawionej kilkoma warzywami, z której wystają kawałki zimnej ryby. Nie można nie wspomnieć o karpiu, tej wielkiej rybie o zapachu mułu pełnej ości, faszerowanym boronikami. Na ten widok wpadam w popłoch. Wiem, że nie grozi mi dzisiaj grzech główny nieumiarkowania w jedzeniu i piciu i z czystym sercem będę mógł stanąć przed obliczem Pana na pasterce. Bon, tu te moques des autres, mais tu te loupes pas non plus quand même. Des passages où tu te fais pas de cadeaux. Śmiejesz się z innych, ale też naśmiewasz się troszeczkę z siebie. Je dis que j'avais un papa moqueur, mais j'ai une femme qui se débrouille pas mal non plus, là. Wiem, że mam tatę, który lubi się naśmiewać, ale mam też żonę, która nie odstaje. Je sais pas si elle était comme ça au départ ou si elle a été pervertie par mon contact, je sais pas. Nie wiem, czy tak było od początku, czy to na skutek przebywania ze mną. Il faut que je fasse très attention à la façon de me comporter, parce que sinon j'en prends plein la tête. Uważaj. Alors j'ai quand même décrit aussi dans ce bouquin effectivement toutes les gaffes que font. Je pense que les Français aussi ont dû se reconnaître parce que on fait tous des gaffes quand on arrive ici, à commencer par des gaffes linguistiques. Więc opisałam tutaj różne takie historie, gdzie popełniałam gafy. Myślę, że wielu Francuzów czy obcokrajowców, którzy tu przyjeżdżają, popełniają takie gafy. No i oczywiście mowa też o gafach lingwistycznych. Donc effectivement, il faut apprendre à rire de soi-même parce que sinon on est franchement ridicule. Więc trzeba umieć śmiać się z siebie samego. 46. Je recevais il y a quelques semaines quelques habitués de notre restaurant. Cette amie polonaise venait ce soir-là avec sa tante qui est religieuse. J'installe la famille à table et je donne les menus. Cette charmante bonne sœur se met à discuter avec moi et m'explique qu'ils sont venus fêter chez moi son prochain départ pour Rome. Mais voilà, Rome se dit je en polonais, prononcé je. Et aller à Rome se décline en genou, en prononciation française. La conversation se poursuit avec une grande courtoisie. Un peu plus tard, alors qu'il s'apprête à payer l'addition et voulant être aimable avec cette sainte femme, je peux lui dire « Oh, je suis très heureux vraiment que vous alliez bientôt à Rome. » Mais voilà, que je bute sur la déclinaison et au lieu de dire « do Gémeaux », je lui dis « do Giemi ». Do Giemi au lieu de do Gémeaux en phonétique, bon, pas une très grande différence, hein, n'est-ce pas? Oui. Mais la signification est tout autre, car voici ce que je dis en réalité à cette pauvre bonne sœur. Je suis vraiment très heureux que vous alliez bientôt en terre. La religieuse est restée parfaitement stoïque, hein, comprenant bien qu'elle avait affaire à un ignare, mais les trois autres convives parfaitement bilingues ont éclaté d'un rire plein de compréhension. Teraz wersja polska. Nie tak dawno gościliśmy u nas stałych bywalców. Tego wieczoru nasza przyjaciółka, Polka, przyszła z ciocią, która jest zakonnicą. Sadzam całą rodzinę przy stoliku i podaję menu. Niezwykle szarmancka siostrzyczka opowiada mi, że świętują właśnie jej przyszły wyjazd do Rzymu. Tyle kurtuazji w tej rozmowie. Kiedy kończy się posiłek, chcę być miłej dla tej świętej damy i powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo szczęśliwy, że niebawem jedzie do Rzymu. Ale niestety wpadam w pułapkę polskiej deklinacji i fonetyki i zamiast tego wychodzi: jestem naprawdę bardzo szczęśliwy, że niebawem pójdzie siostra do ziemi. Jak to możliwe? Zapytacie? Ano możliwe. Rzym, Rzymu, ziemi. Siostra zachowała stoicki spokój. Rozumiała, że ma do czynienia z ciemniakiem i ignorantem. Pozostali goście, ci dwujęzyczni, wybuchnęli pełnym zrozumienia śmiechem.
Tu nous as expliqué ton parcours, l'école hôtelière, tu as travaillé dans un grand groupe hôtelier. Comment, au fil du temps, l'écriture s'est-elle imposée à toi? Mówiłeś, że pracowałeś w dużej grupie hotelarskiej, skończyłeś szkołę hotelarską, ale w jaki sposób zacząłeś pisać? En fait, je fais rien d'autre de bien. Nie wiem, co mam powiedzieć. Że niczego Non, nie- c'est-à-dire que à l'école, j'étais pas matheux. Et je suis toujours pas. Chodzi o to, że w szkole nie byłem zbyt dobry z matematyki i cały czas nie jestem. Donc les maths, pour moi, c'était l'angoisse absolue, c'était la magie noire. C'est toujours ça. Je ne sais même pas à quoi ça sert. Dla mnie zawsze to było coś strasznego, niezrozumiałego i to teraz cały czas tak jest. Je vois Sébastien qui me fait des grandes œillades. Oui, c'est vrai que j'ai fait des formations à la gestion financière dans une autre vie, mais il a fallu vraiment que je travaille beaucoup pour y arriver. Oczywiście widzę, że tutaj się ze mnie śmieją, bo ja prowadziłem również szkolenia na temat zarządzania finansami, ale wymagało ode mnie to bardzo dużo pracy. Bon, puis j'ai toujours été un grand lecteur, Ale zawsze bardzo lubiłem czytać un amoureux de ma langue, de la langue française. i byłem zawsze zakochany w języku francuskim. Et puis quand on est restaurateur, on n'a pas beaucoup finalement de temps quand les autres en ont. I jak się jest restauratorem, to ma się nie do końca dużo czasu wtedy, kiedy inni mają. Alors j'ai des amis sportifs, dont un qui est au fond de la salle, Więc mam przyjaciół, którzy uprawiają sport et qui me disent, mais alors pourquoi tu viens pas courir, pourquoi tu viens pas faire du vélo? i którzy mnie pytają, ale czemu nie pójdziesz pobiegać albo pojeździć na rowerze? Parce que je dors. A ja po prostu śpię, Voilà, parce qu'on finit tard dans le métier. bo późno kończę do pracy. Donc finalement, si on veut trouver une espèce d'échappatoire, si on veut faire autre chose que de bosser tout le temps, Więc jeśli chcemy zrobić coś innego niż tylko pracować, il faut trouver un moyen, il faut trouver un hobby qui permette de le faire quand on peut. to trzeba znaleźć takie hobby, które pozwala na wykonywanie go wtedy, kiedy ma się czas. Je sais pas si j'ai répondu. Nie wiem, czy odpowiedziałem na pytanie. Et la toute première chronique qui s'appelle Les Tchapkas de Sopot, qu'est-ce qui t'a vraiment donné envie après de passer directement à l'écriture? Parce que avoir des idées et puis être capable de les mettre en forme, c'est pas donné à tout le monde. Ale jeśli chodzi od momentu, kiedy napisałeś tą pierwszą kronikę, albo miałeś pomysł, co sprawiło, że chciałeś dalej pisać? En fait, j'avais déjà écrit des articles dans des journaux. Już wcześniej pisałem krótkie artykuły do różnych dzienników. Et en fait, quand je suis arrivé en Pologne, j'avais en fait plein de choses, il y avait plein de choses qui m'interpellaient, donc j'avais plein de choses à dire, j'avais plein de choses à raconter. Jak przyjechałem do Polski, to wiele rzeczy mnie zdziwiło, miałem wiele rzeczy do powiedzenia. Et c'est des choses que j'avais envie de faire partager, surtout aux gens que j'avais laissés en France. I to są rzeczy, z którymi chciałem się podzielić, przede wszystkim z osobami, które nadal mieszkają we Francji. Puis d'écrire, ça défoule parfois. No i oczywiście też pisanie to jest też w rodzaju... Comme disait Audiard, quand il y en a un qui vous les a brisés menu, il y a un moment, ça sorte, quoi. Od czasu do czasu musi to z człowieka wyjść. Pas tout traduit. Jest cenzura. Donc en fait, l'idée c'était ça, c'était de pouvoir raconter aux gens que ma famille, à mes amis restés en France, que mes aventures, entre guillemets, ce que je vivais en Pologne. Więc pomysł był taki, żeby podzielić się z moją rodziną czy przyjaciółmi, którzy zostali we Francji, przygodami, którymi żyję tutaj w Polsce. Et donc le média qui était le plus simple en fait pour faire partager ça, c'était le réseau social, c'était Facebook. Więc najłatwiejszym sposobem, żeby z nimi się tym podzielić, był portal społecznościowy, czyli Facebook. Et quand j'ai commencé à écrire ces petites histoires, ces textes, ces chroniques, je me suis aperçu que ça intéressait les Français qui habitaient en France, mais aussi les Polonais qui habitaient en France et qui étaient francophones, puisque j'écrivais en français. No i pisząc właśnie te krótkie historie, kroniki, zauważyłem, że interesuje to nie tylko Francuzów, którzy mieszkają we Francji, ale również Polaków, którzy mieszkają we Francji, bo oczywiście kroniki były pisane po francusku.
On a fait un test de traduire 2 ou 3 textes, on les a mis en ligne. Zrobiliśmy taki test, że tłumacząc 2-3 kroniki i wrzuciliśmy również na Facebooka. Et là, on s'est aperçu aussi que ça intéressait aussi des Polonais de Pologne qui parlent polonais. Et il y en a plein, en fait, qui parlent polonais. No i zauważyliśmy, że te teksty interesują również Polaków, którzy mieszkają tutaj i którzy mówią po polsku, nie wiem dlaczego. Et donc, à un moment, est née cette idée de dire pourquoi on ne ferait pas tous les textes et en faire un petit livre. En fait. Stąd wziął się pomysł, żeby te wszystkie teksty połączyć i ułożyć z tego książkę. Alors, voici un extrait, moi que je trouve extrêmement beau, qui décrit bien en fait l'auteur, si tu veux, si tu veux, hein. Moi je ne suis pas embêtante, hein. Je veux faire plaisir. Hein. C'est un extrait que je trouve particulièrement beau parce qu'il décrit bien ce qu'on peut ressentir quand on est expatrié, quand on vit loin, en tout cas, de son pays. Chciałabym teraz przeczytać taki tekst, który uważam, że jest bardzo piękny, zwłaszcza dla osób, które mieszkają daleko od swojego kraju. Au cœur de ces pensées maussades, je remarque malgré moi les 2 clients qui me font face. C'est un père qui partage son déjeuner avec son fils. Le vieux a le regard rieur et plein de malice. Je sais qu'il a presque 80 ans et bien qu'il n'en paraisse que 60. Ils sont heureux d'être ensemble. De leurs échanges émane un subtil équilibre d'amour, de respect mutuel, de complicité. Je les observe avec tendresse, mais aussi avec un peu d'envie. De retour chez moi, tard dans la soirée, je ressens cette bonne lassitude que donne le poids du travail et je m'assois devant mon bureau pour terminer la paperasse de la journée. Je prends soin de ne pas trop faire de bruit pour ne pas réveiller la maisonnée. Je remarque alors le joli cadre ancien, récemment offert par une de nos amies. Ma femme y a placé une photo de ma petite fille. Je souris tristement en contemplant son charmant petit minois. Quel âge a-t-elle donc désormais? Je ne l'ai vu que bien peu depuis sa naissance, songeai-je amèrement. C'est piégeux, ça, songeai-je amèrement. C'est vache. Cette pensée m'entraîne vers la France. Je songe à mon vieux père malade, à mes 2 enfants restés au pays, où ils mènent leur vie d'adulte, aux amis que je n'ai pas le temps de voir lors de mes séjours éclairs. Ils me manquent. Pour tous, je suis l'absent, celui qui a choisi de partir, de les quitter pour mener sa barque ailleurs. Oh, je sais, hein, je ne suis pas le seul dans ce cas. Chaque expatrié vit peu ou prou cette même expérience. Même heureux dans son pays d'adoption, l'éloignement est une blessure subtile et lancinante. W samym środku ponurych myśli mimowolnie dostrzegam naprzeciw siebie 2 klientów. Ojciec je obiad z synem. Oczy starszego mężczyzny śmieją się figlarnie. Wiem, że dobiega 80, choć wygląda na 60 lat. Widać, że razem są szczęśliwi. Emanuje z nich subtelna mieszanka miłości, wzajemnego szacunku i zażyłości. Przyglądam się im ze wzruszeniem i nutą zazdrości. Gdy późnym wieczorem wracam do domu, odczuwam owo przyjemne zmęczenie, jakie wywołuje ciężka praca. Sadowię się przed biurkiem i zabieram do codziennej papierkowej roboty. Staram się robić jak najmniej hałasu, by nie obudzić domowników. Wówczas dostrzegam ładną ramkę ofiarowaną przez naszą przyjaciółkę. Żona włożyła w nią zdjęcie wnuczki. Uśmiecham się smutno, patrząc na jej uroczą buzię. Ile ma teraz lat? Tak rzadko miałem okazję ją widzieć, odkąd się urodziła, myślę gorzko. Wspomnienie to przenosi mnie do Francji. Myślę o moim chorym ojcu, o 2 dzieci, które zostały w kraju, gdzie prowadzą dorosłe życie, o przyjaciołach, z którymi nie mam nigdy czasu się spotkać podczas krótkich wypadów. Brakuje mi ich. Dla nich wszystkich jestem nieobecny. To ja postanowiłem wyjechać, opuścić ich, by skierować swą łódź na inne wody. Tak, wiem, nie jestem odosobnionym przypadkiem.
Każdy, kto wyjeżdża, by osiedlić się za granicą, doświadcza mniej więcej tego samego. Mimo że jestem szczęśliwy w mojej przybranej ojczyźnie, rozłąka jest przenikliwą, rozdrapaną raną. On va revenir, si tu veux bien, Marc, aux rencontres, non? Tu voulais rajouter quelque chose avant? Oui, c'est vrai que... Voilà, j'ai un truc qui... Bon, pas grave. C'est vrai que ça, c'est une chronique en fait qui me tient à cœur parce que j'ai vraiment écrit pour mes enfants, ce texte. Ta właśnie kronika, ta historia jest dla mnie szczególna, ponieważ napisałem ją z myślą o moich dzieciach. Parce que ce soit les enfants ou les amis qu'on avait, les amis proches qu'on avait en France, quand vous regardez bien, quelque part, ils ne vous pardonnent pas tout à fait le fait que vous soyez partis. Bo jeśli patrząc na nich, nie mówię tu tylko o dzieciach, ale również o przyjaciołach, którzy byli wam bliscy, to gdzieś nie potrafią wam wybaczyć, że ich opuściliście. Et certains peuvent même le vivre un peu comme une trahison. A niektórzy nawet przeżywają to troszeczkę jako zdradę. Et puis quand on est un Français, enfin quand on est un Français ou une autre nationalité, mais quand on ne vit pas dans son pays d'origine, il y a des moments où on se sent un peu seul, c'est vrai. I prawda jest taka, że jeżeli się mieszka na obczyźnie, to niezależnie od tego, czy się ma przyjaciół, czy nie, to człowiek zawsze się czuje troszeczkę samotnie. Vous voyez, ce soir, je suis dans un climat qui est très confortable, parce que je dis ce que je veux en français, avec toutes les nuances que j'ai envie de le dire, et c'est bien traduit, j'allais dire parfaitement traduit. Weźmy na przykład dzisiejszy wieczór, mogę wyrazić się po francusku z różnymi niuansami tego właśnie języka i to, co powiem, może być przetłumaczone, powiedział, że dobrze, na język polski. Parce qu'en fait, ce qui est très frustrant par rapport justement à ces rencontres dont parlait Bénédicte, c'est que j'ai des amis polonais. J'ai des amis qui sont des gens qui sont extraordinaires, quoi. Grand niveau affectif, intellectuel. Co chciałam tutaj powiedzieć, jeśli chodzi właśnie na temat tych różnych spotkań, chciałam powiedzieć, że mam przyjaciół Polaków, którzy są osobami na wysokim poziomie, bardzo wykształconymi, ciekawymi. Et vous voyez, ça fait 7 ans maintenant que je vis en Pologne, c'est presque un anniversaire aujourd'hui, c'est un anniversaire aujourd'hui d'ailleurs. Mieszkam teraz w Polsce już od 7 lat i zresztą to dzisiaj jest właśnie rocznica. Mówię po polsku, hein, comme on dit. Hein. I oczywiście, je parle français. Aussi. Je parle polonais. Je parle polonais, oui. J'arrive à expliquer mon menu au restaurant. J'arrive à parler sur les choses courantes. Mówię po polsku, to znaczy potrafię wytłumaczyć menu, mogę rozmawiać o takich codziennych sprawach. Mais j'ai toujours cette frustration quand je suis face à des gens qui sont des gens intelligents, avec qui j'ai envie d'avoir des conversations intelligentes. Ale zawsze jestem sfrustrowany, kiedy stoją naprzeciwko mnie osoby, które są wykształcone, z którymi chciałbym porozmawiać. Que mon niveau de polonais ne me permet pas, je pense, de m'exprimer avec le niveau de nuance, le niveau de vocabulaire que je souhaiterais avoir. Ale mój poziom polskiego nie pozwala mi na wypowiedzenie się całkowicie ze wszystkimi niuansami i z wszystkimi takimi sprawami, które chciałbym powiedzieć. J'ai dédié mon livre à Alexander Hall, qui est un ancien ministre de Mazowiecki. Zadedykowałem moją książkę Aleksandrowi Hallowi, który jest ministrem rządu mazowieckiego. C'est un écrivain, c'est un historien. Jest to pisarz, jest to historyk. Pour moi, c'est un grand homme. Ça fait partie des gens qui ont fait changer l'histoire. Dla mnie jest to wielki człowiek, który jeden z ludzi, którzy zmienili bieg historii. Et je m'arrache les cheveux de la tête de ne pas pouvoir avoir des conversations plus poussées avec lui. I jest to dla mnie bardzo, wyrywam sobie, tak dokładnie powiedział, włosy z głowy, bo nie mogę, rozmawiając z nim, wyrazić wszystkiego, co bym chciał. Et je vois dans l'assistance des amis de nos amis, et donc des amis qui étaient d'abord les amis de ma femme, de Maria, dont certaines ont vécu en France. Widzę tutaj wśród publiczności osoby, przyjaciółki, które były kiedyś również na studiach od razu.
z moją żoną, które również mieszkały we Francji. Et l'une d'entre elles, qui n'est pas là ce soir, mais l'une d'entre elles qui vit encore, enfin qui vivait en France, qui vit maintenant en Italie, m'avait dit quelque chose qui aujourd'hui résonne énormément dans ma tête. Elle m'avait dit, lorsque tu parles pas bien une langue, les gens pensent que tu es idiot. Que tu es idiot. I jedna właśnie z tych koleżanek, której nie mam tutaj dzisiaj, która mieszkała we Francji, teraz mieszka we Włoszech, powiedziała mi kiedyś coś takiego, że jeżeli mówisz z kimś w języku, ale nie do końca dobrze, uważają, że jesteś idiotą. Alors c'est peut-être pas aussi caricatural, mais il y a quelque chose de vrai dans cette réflexion. Może to nie jest aż tak bardzo karykaturalne, ale jest jakaś drobna ziarno prawdy w tym. Non, mais t'inquiète pas, les gens savent que tu n'es pas idiot. Nie bój się, ludzie wiedzą, że nie jesteś Enfin, je veux idiotą. dire, après cette rencontre, c'est bon. S'il y avait des doutes, c'est fini. Po tym spotkaniu, nawet jeżeli były jakieś podejrzenia, to już tak. Bien. Et est-ce que tu peux nous parler un petit peu des illustrations de Gosia Pankowska et du parti pris? Pourquoi aussi vous avez choisi ce format-là? Możesz nam powiedzieć kilka słów o ilustratorce Gosi Pankowskiej i dlaczego wybraliście akurat taki format książki? Déjà, je peux dire que l'illustratrice est charmante. Na początek chciałam powiedzieć, że tak, Gosia Pankowska, ilustratorka, jest osobą czarującą. Portant et magnifique. Nie muszę tłumaczyć. Alors le parti pris, ça a été de faire, c'est plus une idée d'éditeur en réalité, hein, c'était de faire un format qui ressemblait au Petit Nicolas. Jest to pomysł wydawcy, to znaczy przygotować książkę w formacie przypominającym przygody Mikołajka. Il avait trouvé ça rigolo, il n'avait pas lu encore le chapitre sur Noël. Uważał, że książka jest zabawna, co prawda nie przeczytał jeszcze rozdziału o świętach Bożego Narodzenia. Et c'est vrai que Gosia, donc l'illustratrice, on l'a fait venir Maria et moi au restaurant. Je dis Maria et moi, pour pas qu'il y ait d'ambiguïté. Jeśli chodzi o ilustratorkę, zaprosiliśmy ją do restauracji. Et je pense qu'elle a bien compris, elle a bien compris l'esprit. Alors je sais plus sur quelle page, je crois que c'est... Wydaje nam się, że dobrze zrozumiała, poczuła atmosferę naszej restauracji. Voilà, donc j'invite ceux qui auront le livre tout à l'heure entre les mains de regarder à la page 86, parce qu'elle a croqué en fait avec quelques traits notre restaurant. C'est un dessin qui est très simple, mais on voit tout de suite que c'est chez nous. I zapraszam wszystkich do obejrzenia, jeżeli mają osoby książkę, na stronę 86, gdzie właśnie jest kilkoma kreskami narysowana nasza restauracja, ale oddaje całkowicie jej charakter. Une chose aussi qui m'a quand même beaucoup interpellé, c'est que je m'aperçois quand je traduis mes menus, quand je fais un plat en français, ça fait, je sais pas, ça fait 20 caractères. Quand on le traduit en polonais, ça en fait 40. Et alors quand le bouquin est sorti, il avait le même nombre de pages en français et en polonais. Donc je pense qu'il y a eu beaucoup de censure en fait. Jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia, bo kiedy tłumaczę menu z języka francuskiego na język polski, to co zabiera 20 znaków w języku francuskim, zabiera 40 w języku polskim, więc zastanawiam się, w jaki sposób książka po francusku i po polsku ma taką samą liczbę stron. Obawiam się, że cenzura była bardzo ciężka. Et tu ne vas pas t'arrêter à un Gascon au pays de Solidarność. Tu vas peut-être pas continuer les chroniques, mais est-ce que tu as d'autres projets sous le coude? No, chyba nie nie, widzę, że skończyłeś tutaj kroniki, dalej ich nie piszesz, ale czy to już jest koniec twojej kariery literackiej, czy masz coś innego tu pod łokciem, czyli pod ręką, albo pod czymś innym? Alors j'ai une mauvaise nouvelle, je compte bien continuer. Mam złą wiadomość, bo chyba będę dalej pisał. Donc c'est commencé déjà. J'espère que là, ça sera un vrai livre, parce que là, pour l'instant, ce sont des chroniques. Là, on va passer à autre chose, on va passer à un roman. Więc oczywiście piszę, ale będzie to coś zupełnie innego. To będzie prawdziwa książka, no bo tutaj to były takie kroniki, to było zestawienie różnych takich historyjek, a to będzie prawdziwa książka, powieść.
Bon, et ça sera une fiction, donc l'avantage c'est que il n'y aura pas des gens qui vont se reconnaître. Będzie to fikcja, więc już tutaj nie ma niebezpieczeństwa, że ktoś się będzie identyfikował z postaciami. L'action se passe à Sopot. Akcja rozgrywać się będzie w Sopocie. Et ça va se passer dans le monde un petit peu de ces Français, ou en tout cas de ces étrangers qui vivent en Pologne. Ale oczywiście będzie to opowieść o Francuzach i innych ekspatriés, którzy mieszkają w Polsce. Et le thème, ça sera l'effet domino. A tematem przewodnim będzie efekt domino. C'est-à-dire que le héros, qui sera plutôt d'ailleurs un anti-héros, va se retrouver dans une succession d'événements qui vont faire que le premier domino qui est en train de tomber pour lui va en enchaîner tout un tas d'autres qui vont lui amener de nombreux désagréments. Więc będzie to postać bohater, a właściwie antybohater, pod wpływem reakcji domino znajdzie się w bardzo skomplikowanych sytuacjach życiowych. Donc il y a 30 pages décrites aujourd'hui. Na razie napisałem 30 stron. Comme il n'y a pas beaucoup de clients au mois de janvier, j'avance plutôt bien. W związku z tym, że nie mamy wielu klientów w styczniu, raczej praca idzie dość szybko. Donc ça va se gâter à partir du mois de mai. Ale mam nadzieję. Ale na pewno pogorszy się to w miesiącu maju. Alors, si vous avez des questions, avant qu'on aille boire un petit peu de vin de Gascogne, ça serait bien. Jeżeli macie Państwo pytanie, zanim pójdziemy do części, gdzie będziemy mogli wypić lampkę wina w Gaskonii, Voilà. Est-ce que vous avez des questions? czy macie pytanie? Je pense que vous avez partiellement répondu un peu à ma question déjà. Vous voyez ces clients tous les jours, donc est-ce que c'est pas étrange de faire un livre sur ces clients qui tous les jours passent du temps, vous prennent votre temps? En même temps, est-ce que c'est pas une espèce de thérapie pour vous venger d'eux? Parce que finalement, je crois qu'ils vous embêtent profondément, et finalement, vous pouvez un peu les critiquer. Czy to, że tak skrócę troszeczkę, bo już częściowo Marko odpowiedziałeś na to pytanie, widzisz codziennie różnych klientów i czy to, że ich opisujesz, nie jest coś w rodzaju terapii, zemsty za to, że się tak albo inaczej zachowywali w restauracji? Vous savez, c'est toujours la règle des 20-80 en fait. C'est peut-être pas 20-80, c'est peut-être 5-95. C'est-à-dire qu'il y a 5% de casse-pieds et 95% de gens qui sont formidables. To jest taka zasada, że różne podawał liczby, podam tą ostatnią, że jest na 100 klientów 5 jest powiedzmy trudnych, a 95 fajnych. Et c'est vrai que dans l'aspect thérapeutique, oui, c'est vrai qu'il y a des moments où on a envie de se défouler, quoi. C'est clair, hein, parce que, comme on a dit, les Gascons, ils ont le sang chaud, et puis il y a un moment, c'est vrai qu'on a envie de déverser ce qu'on a emmagasiné, quoi. I rzeczywiście jest to czymś w rodzaju terapii, bo tak jak mówiłem, Gaskończycy mają taką gorącą krew i jest to sposób po prostu wypowiedzenia tego wszystkiego, co leży na sercu. Mais une fois de plus, dans le bouquin, il y a effectivement quelques personnes qui sont peintes au vitriol, mais globalement, je parle aussi de gens qui m'ont amusé, ou des gens qui étaient aussi des gens qui étaient très positifs, comme ce papy qu'on a vu tout à l'heure. Więc oczywiście są osoby, które dość silnie krytykuję, ale są również takie, które wydały mi się sympatyczne, zabawne, jak na przykład ten staruszek, o którym czytaliśmy. Et puis en fait, ce que je me suis aperçu en écrivant ces textes, et parfois en ayant ce recul-là, justement, Jean, en se disant, mais finalement, est-ce que j'ai le droit de critiquer ces gens-là? Finalement, ces portraits de casse-pieds, quand je regarde ça avec un petit peu de recul, je m'aperçois que ce sont en fait des gens qui étaient là purement par hasard, c'était des gens de passage, et finalement des gens qui n'avaient pas, qui ne venaient pas là en venant chercher ce qu'on leur offrait en réalité. I też zauważyłem, że te osoby, ci klienci, którzy byli tacy trudni, to były osoby, które znalazły się tutaj u nas przypadkowo, które po prostu przyszły po coś zupełnie innego i zastały inną sytuację.
Ouais, en fait, moi, ce qui m'intéresse, parce que moi, je suis originaire de Sopot, et en fait, j'ai fait la route de l'autre sens, c'est-à-dire que je suis allé en France pour... et puis, en fait, quand j'ai migré en France, je me suis dit que Sopot, c'est une ville extraordinaire, parce qu'en fait, il y a la mer, vous avez aussi la possibilité de faire du ski, et de voir tous les pays. En fait, moi, ce qui m'intéresse, c'est comment vous vous sentez à Sopot. Jakoś to nie bardzo interesuje, ponieważ pochodzę z Sopotu. Jak pan po prostu się czuje w Sopocie jako mieszkaniec? Globalement, je me sens bien, effectivement. On est au bord de la mer, on est dans une ville qui est attractive. Ogólnie czuję się bardzo dobrze, bo rzeczywiście mieszkamy nad samym morzem, w bardzo atrakcyjnej miejscowości. C'est vrai que je préfère habiter à Sopot que près des mines dans le sud de la Pologne. Hein. Mais si vous voulez, je me sens très bien en Pologne, je me sens très bien à Sopot, mais il reste toujours ce qu'on a vu tout à l'heure, c'est-à-dire cette espèce de blessure un petit peu lancinante de l'éloignement par rapport aux amis qu'on a laissés, par rapport à la famille. Bon, mon père maintenant est quelqu'un d'âgé, il est en fin de vie maintenant, et même si finalement la France c'est pas loin, on prend l'avion, c'est 2 heures d'avion, mais s'il se passe quelque chose, on n'est pas là en 5 minutes. Et puis même si, je vais peut-être te laisser traduire un bout. Tak jak mówiłem, czuję się bardzo dobrze w Sopocie i natomiast zawsze, tak jak już wcześniej mówiłem, jest ta tęsknota za krajem i czuję rozłąkę. Tęsknię również jest tam mój chory ojciec, który jest w schyłku życia i wiemy, że mimo, że Francja jest dość blisko, bo to tylko 2 godziny samolotem, to nie można się tam przemieścić w 5 minut. Et bon, même si, voilà, je suis en Pologne, je vis en Pologne, je travaille en Pologne, mais je ne serai jamais un Polonais en réalité. Je resterai toujours un Français qui vit en Pologne. J'ai un peu de gêne à dire ça vis-à-vis de nos amis polonais, mais même si je pense être bien intégré dans notre environnement. Mais j'aime la Pologne, j'adore la Pologne, mais je ne me sens pas polonais, voilà, je me sens français. Więc tutaj mam nadzieję, że polska publiczność się nie obrazi. Bardzo dobrze się czuję w Polsce, ale nigdy nie będę Polakiem, mimo że bardzo kocham ten kraj, ale zawsze będę Francuzem w Polsce. Ja mam takie pytanie, ponieważ Pan opowiadał o polskich tam posadach wigilijnych, tak, że karp nie dobry, ryba nie dobra. Czy ma Pan w swoim menu jakieś posady polskie, a jaka jest ulubiona? A w menu jest jeszcze ten sławny francuski kołek. Ok, alors vous avez parlé donc du menu polonais, donc que vous n'aimez pas la carte, que vous n'aimez pas plein de choses. Est-ce qu'il y a dans la cuisine polonaise des plats que vous aimez et sinon lesquels? Je réponds en polonais ou en français? Spróbujemy odpowiedzieć po polsku może, nie? Après on fera la traduction en français. Tu sauras le traduire de polonais dans le français? No to oczywiście są dania, które lubię w Polsce, tak, ale uważam, że, no może tylko w Trójmieście, ale że dobra polska kuchnia jest więcej tak domowe niż w restauracji. I jak jest domowe i dobre zrobione, to są dobre rzeczy oczywiście. To uwielbiam na przykład goronka, jak jest taki gotowany na piwie. Lubię pierogi, ale domowe, bo niestety to w restauracji to rzadko teraz są takie domowe zrobione. Kulibiak też z łososzem. No to są rzeczy, które lubię, ale naprawdę ryba po grecku nie mogę. A makaron z truskawkami to też nie mogę. Tak? Alors, je traduis en français? Je vais essayer de bien traduire ce que j'ai dit. Donc je disais que oui, évidemment, y a des plats polonais que j'aime bien, mais ce qui me frappe en fait, c'est que, en tout cas sur la région dans laquelle je vis, j'ai l'impression que la bonne cuisine polonaise, on la trouve plus dans les familles en fait que dans les restaurants. Lorsqu'elle est faite maison, lorsqu'elle est faite dans les règles de l'art. Et dans les restaurants, c'est finalement assez rare, en tout cas sur Trójmiasto, de trouver des bons restaurants polonais avec la cuisine authentique. Donc qu'est-ce que j'aime dans la cuisine polonaise? Moi j'aime bien ce qui est léger, hein, donc j'aime bien par exemple le jarret de porc, vous voyez,
cuit dans la bière, j'aime bien les pierogies quand ils sont faits maison, le coulibiac de saumon. J'aime bien la charcuterie en général parce que je suis plutôt un viandard. Donc il y a des sauces que j'aime, mais ce que je trouve, wracam do polskiej język, ale myślę, że co brakuje do polska kuchnia, to jest wybór. To szybko wrócimy do same danie po prostu. Tak? Ce que je trouve, c'est qu'en fait, dans la cuisine polonaise, ce qui est un petit peu déprimant, c'est que ça revient trop vite. Quoi. Enfin, il y a une dizaine de plats, puis on retrouve toujours un petit peu les mêmes choses, donc il y a un moment, c'est un peu déprimant. Et puis, s'il vous plaît, faites des réformes. Quoi. Enfin, pas de vin à Noël, c'est pas possible. Enfin, 24 décembre et pas boire de vin, c'est quelque chose qu'on peut pas continuer d'accepter.